Atermumètre n leswam-ines n sselɛa n lxeḍra yettali yettṣubbu kra n wussan-agi ineggura n ccher n yulyu 2013 i temdint n Tizi Wezzu. Am wakken yettabaɛ win n weẓɣal i yessawḍen ar lḥedd-is i kra n lewqat. Mbeɛd imi yulin s waṭas leswam n lxeḍra d lfakya ussan imezwura n ccher n Remḍan, yella-d kra n uṣubbu tlata wussan-agi ineggura n yulyu, anda kra n sselɛa tenqes-d ar qrib nnefṣ n ssuma i ɣur tewweḍ. Meɛna kan, akken ɣ-t-id-nnan kra n wid iznuzuyen, zemrent ad alint leswami gar yiḍ d wass, imi ara d-yaweḍ lɛid gar-aneɣ kan akka kra n wussan. Leswami n weksum d waṭas n lfakya mazal-itent ulint akken llant. Tamdint n Tizi Wezzu ur tesɛi ara leswaq irexsen neɣ populaire akken qqaren, ladɣa deg wasmi i ttwakksen wid iznuzuyen deg iberdan sin iseggasen ayagi tura. D acu kan, nnulfan-d kra n leswaq nniḍen, am wagi yellin tiwwura-s i ccher-agi n Remḍan i d-izgan deg umkan iwumi qqaren la rue de la Paix. Supermarché Les Halles i d-tettwalim akkagi, i d-izgan i temdint tajdiṭ neɣ la nouvelle ville, d win yellin tiwwura-s ɛeddan sin wagguren aya. Yettwabna diɣen yiwen n ssuq lxeḍra d lqecc i tewwurt usamar n temdint n Tizi Wezzu, anda nwan ad rren kra n wid iznuzuyen deg iberdan. Meɛna iḍul wass ideg ara yelli, imi ulac anda ara ḥebsen s tkeryas yimdanen ara d-yasen ar dagi. Ussan-agi teqqel diɣen lwelha ar ssuq lqecc, anda lɣaci yettɛezziren rezzun ar tḥuna kan akken d tiwaculin akken ad d-qḍun llebsa i tarwa-nsen ilmend lɛid i d-iteddun. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.